nasıl şu an kullandığım ses efekti yapılır onu göstereceğim. Şimdi CapCut'a giriyoruz. CapCut'a giriyoruz. Yeni proje diyoruz. İstediğimiz bir videoyu seçiyoruz. Evet arkadaşlar, ben bunu seçtim. Ya da isterseniz video seçin. Video olarak göstereyim şimdi. Evet, şimdi. Güzel böyle normal ses. Ay. Neyse. Şöyle en sona kaydırıyoruz. Buna tıklıyoruz. Şu seviyeyi seçiyoruz. Ve neyse arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Dışarı kalmayı biliyorsunuzdur zaten. Bye bye.